mga idol, luto taga adobo idol. Kaya gapisik-pisik ko mga idol. Kaya mga idol, luto taga adobo. So magaling sa nadubo idol, luto na idol ay pisik yung action pag bilata mga idol. Kung kung lagutan ni luto ni idol kay mura tag makuan ba makuratan ba no luto. So sa misik mga idol. Murag luto ng tinil mga idol. Ato ara paggon mga idol kay naluto na atong adobo. Okay kayo. Mali si idol adobo. Adobong baboy idol. Ayuda ni si idol sa ulang gutom. Namtay kira si idol ato giluto karon kauron to ni ron. Nice kay idol. Ice cream yummy ni ron idol. Baliktad ko. Wan ana daog na. Ayos kay idol. Yeah, thank you for watching mga idol. Lamat yun.